Halo teman-teman semua. Oh, saya. Oke teman-teman, kita akan main sup. Oke, ini semacam mobil ya. Nah, oke, hari ini Wisnu lagi itu ya. Maaf suaraku pelan. Wisnu nggak hadir soalnya dia lagi sakit. Sakit apa, masuk angin. Kalian doain ya teman-teman ya. Gua sakit batuk kali. Oke, langsung aja kita main. Tapi sebelum itu jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Good. Langsung aja kita main. Piala Dunia teruslah. Oke, tanpa ngomong, tanpa basi-basi. Oke, melaju mobilku. Ya, bangun. Jangan ditabrak dong. Wah, rusuh nih. Kita pada tuh. Kok lama ya? What? Hampir jatuh sih. Kejar kejar. Nah, jam-jaman. Waduh, udah langsung. Baru udah peringkat 4 coy. Waduh, this. Aduh, nggak benar nih. Baru udah peringkat 4. Kita harus peringkat 1. Balap berikutnya lah. Tentu aja. Langsung maju ke ini langsung maju aja. Kamu ngapain? Ada tank di sini. Tank ngapain ikut ya? Lagi bete kali ya, jadi pengen balapan. Sini kamu. Waduh, gara-gara lonjakan nih. Bener nih, rusuh nih. Bener. Kita tenang aja, santuy. Kalau udah waktunya. Langsung aja. Nah, kan. Waduh, bahaya. Kejar, udah kayak lama. Aduh, ya tidak ya. Sumpah. Beb. Aku lagi bete nih. Tuh, kita masuk lah. Sekali lagi aku soalnya pengen ngerjain PR. Oke, lanjut. Kecepatan langsung penuh.
Wih, yes, bagus. Peringkat 1 nih. Akhirnya tanpa itu ya, lanjut. Sini, kau bisa. Gue juga bisa. Macam ni. Tidak. What? Yang menang hancurin mobil sendiri. Gimana ini? Gak jelas. Oke, sampai sini dulu video kita. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, dadah. Kalam dulu aku.